Churma Kazarangis, it's Hux and we are back with another banger. Today we are reacting to Rawhitiroa 2016. Finally found it. Shout out to the bro Jimmy. Without further ado, let's get straight into it. Why did you skip the tira? Shut up. Shut up. Karapatu ki te tai o Tū, Karamape ki te tai mā Tū, Tohi tapu ki te wai o Karakawhati. Anei ngā uri hakatupu a Kawiti! Ruapekameka rara! 45 Tīhema i tama This fella look pretty scary G. I a te pā o te 1700 Pākehā kupapa Māori Ruapekameka rara! Te waiata o te riri te kawa o Kawiti Tūwatawata, wāruarua, tatā Dogs. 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 Hei tā te tupuna Kahuhunuhunu, moeā te wahine mahi kai. Whakarērea te wahine ngutu repe. Ngā ariki tapairu toko waru, he rangatira. No, no, e waru, he ariki kē. I like this poia. Ooh, what's going I like this, eh? This is a good poi. Sorry for the glitches. It's on TikTok. I like that. I like that poi. It's a good poi. Ka hoki ki te pito o te ao, ki hea atu, ki te nōta. Koni atu i te 200 tau This sounds like it's gonna be a good waita aringa. Mai, te kauhau o te mātenga o te Karaiti, ōna kino, ōna pai. I te 14, ka ū te haka pono e i. They're cooking, G. They are cooking. Ooh. Te haka e pai ake nei, e pākau ana i tēnei taniwha, kai nei tā tātou iwi a Ngāpuhi. Ko te reanga kia tā Himi Henare, he kōkōraho te kai. Ko te reanga ki aku mātua, he kōkōraho te kai. Ko tā te reanga ki ahau, he aha te kai, he kōkōraho te kai. Tēnā, iruia! Nā ū mai kua te reanga mauhani. Yeah. Nā ū mai kua te reanga whiupene. Taku tama, taku hine. Aku tamara hei tatohia ki te riri. Doit. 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 Oh. They're cooking, G. Oof. Oi. I'll talk about what I think at the end. Kei taku tupuna e hongi hika. E ai ki ō kōrero. Inā, kua tae mai he tangata mau kākahu whero. Kia tūpato! Me tūpato! Doit. Kei tua te awe māpara, he tangata kē. Ka tau ki hea? Ka tau ki runga kororāreka, ki Tāpeka, ki te poukara o Ingarangi, te taniwha horo whenua, te Tiriti o Waitangi. Nā wai taku mana Māori motuhake? Taku tino rangatiratanga! Nā wai taku mana Māori motuhake? Oof. Thoughts. Now for the overall consensus. This one's going to be quicker. To be honest, I really enjoyed their whakaeke, their mōteatea, not so much. Their poi was on, waiata ā-ringa was on, their haka was on. Whakawātea, cuz. Whakawātea was peak. Everything was mean. Eh? Everything was mean as. Everyone was going hard, G. What can I say? It's nothing but praises, to be honest. Only thing was mōteatea, but gee, Rāwhitiroa 2016 definitely, definitely got it, G. We hit 300 subs on YouTube, and I just want to say thank you so much for subbing. Thank you for the comments. Thank you for the likes. Thank you for everything, all the positivity. If you want to see more content like that, make sure to like, comment, and subscribe. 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 Until next time. Chirp.